Moin, moin, mien Leevsten. Ich bin Lisa und hier bei Eat Platt Love lernen wir zusammen Plattdeutsch. Wir sind gerade im Platt-Adventskalender, wo wir in 24 Tagen mehr Plattdeutsch in unserem Alltag einbauen wollen. Denn damit eine Sprache nicht ausstirbt, müssen wir sie reden, wir müssen sie leben. Sie muss einfach wieder in unserem Tag einen Platz haben. Und das Miese bei Sprachen ist ja auch, wir müssen sie reden. Also wir müssen wirklich aktiv diese Sprache leben. Und viele, mit denen ich so gesprochen habe, die meinen so: „Ah ja, aber ich habe so Angst, dass andere mich auslachen, wenn ich rede.“ Ja, und da habe ich heute für euch einen kleinen, feinen Tipp. Und zwar, was haltet ihr davon, einfach mit eurem Tier Plattdeutsch zu reden? Und dabei ist es ganz egal, was für ein Tier es ist. Und wenn wir mal so drüber nachdenken, Mensch, mit unseren Tieren sprechen wir schon richtig viel. Und das Schöne ist, die Tiere lachen uns nicht aus. Auf jeden Fall nicht so, dass wir uns dadurch irgendwie gekränkt fühlen oder Angst hätten, dann nicht zu schnacken. Aber gerade viele von uns haben so viel Kontakt mit Tieren, wo wir einfach ganz, ganz wunderbar richtig schön Platt schnacken können. Okay, was sagt ihr zu dem Tipp? Schreibt mir das gerne mal in die Kommentare, mit welchem Tier ihr ab heute Platt schnackt. Und wer weiß, vielleicht hört der Hund oder die Katze dann ja sogar noch ein bisschen besser auf Plattdeutsch. Holt de Nees in de Sünn.